IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagpalagip na Atty. Charito Malikat iti Business Permit and Licensing Office iti Ciudad Laoag asa nadago sa may pasarding digiti negosyo nga awan iti business permit na gaputada proseso asursurutan ti opisina sakbay ang may patungpal iti closure recommendation. Segun kina Atty. Malikat, may pailaeng iti first and second notice kadigiti negosyo asaan pay a compliant tapno may kanda iti gundaway a makakomply ken magrugi iti proseso ti panagala iti permit. Inbatad na adigiti negosyo amang ipakita iti panangrugi nga comply uray adapay pagkurangan da ket saan adago sa may pasarado. Kasapulan pa iti panang aproba ti local chief executive sakbay ang may patungpal iti closure. Iti second notice na. Dito ket actually haan nga datay agad-agad nga pasiraan da ka. Ada due process na dito. In fact dito may sakit na notisan pe lang idi last year. Even nga nakatugawak, nagtugawak in November. At the first notice nan. So as early as even before November na notifyan dito yan. Okay. Tapos, nag-second notice tayo manen. Okay. The second notice, no may namin tayo second inspeksyonen, makita da awan te lang di ka nagputi, awan te lang iti inputim, iproseso, iti business permit mo, ikandakat second notice. O rin ikangkat second notice, hamit agad-agad nga mapaklosyuran ka, nakadagotela dito nga aldaw kasi i-prepare met ti opisina datay ipa-approve mi pailaeng iti local chief executive nga digito ket recommended for closure kasi nga awan business permit da. So digiti agun dawayen apo aket it's very sufficient enough time for them to comply. No umay mo i-report ti opisina nga tay orehang kapay compliant, fully compliant at dadapay kurang mo ngem nakarugikan handa kamet pakmasan. Kabayatan na inayon na Atty. Malikat anarigat ang mamuante eksakto abilang digitawang permit na tadagiti laing nakarehistro ti adda iti database ti opisina da gapuna agtultuloy ti inspeksyon ti entero a Ciudad Laoag tapno matakwatan digiti negosyo asaan pay ang nakarehistro. Hanta nga matansya because hanta nga amo no mano iti hanga nakarehistro kasi ti the database may akit dati nakarehistro. So iti paklusan ta, inspeken ta, notisan ta, digitay awan hanga nakarehistro kada kami. So as much as possible akit suyo den tay amin iti intero nga syudad tapnon makita tayo amin iti hanga nakarehistro. May naigiti daytoy nakikoordinar met ti opisina da kadagiti barangay officials tapno matulungan iti panaparehistro digiti negosyo iti tunggal barangay kasgiya iti inspection ken monitoring. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.